Buka puli as menggunakan 2 obeng, masukin ke sela-sela, tekan ke atas pelan-pelan nyampe pulinya kelepas. Nah, sebelum puli ini kelepas, jangan lupa ya, bautnya dikendor-kendorin dulu. Nah, kalau misalkan mau ganti yang baru kayak begini juga sama, bautnya jangan lupa dikendorin. Nah, buat masangnya lagi itu di asnya ada noknya, jangan sampai salah atau miring, kalau enggak nanti enggak masuk. Nah, seandainya masuk juga keras, kalau udah masuk tinggal dimasukin, tekan dikit, getok-getok dikit. Kalau ngerasa kurang yakin, tekanlah dikit. Nah, oke, kalau udah masuk, udah kepasang kayak gini, tinggal dikencengin aja bautnya, beres.